Üstad babam. Oğlum. Sultan Nurettin, baş üstad karşılığında köle ettiğiniz hacıları ister. Böyle bir şart konuşulmadı. Şartlar umrunda bile değil. Sultan Nurettin kat'i suretle hacıları ister. Ben kimsenin dayatmasına boyun eğmem. Hepsini gebertip baş üstadı alın. Durun! İndirin kılıçları! Yapmak istemediğim bir şeye zorlamayın beni. Seninle sulh için çok çabaladım. Sultan Nurettin'i güç bela ikna etmişken gazaplandırma. Ver hacıları, al baş üstadı. Nurettin Zengin'in oyununa gelmem. O hacıları baş üstad için almadın mı? Ver, bitsin. Yoksa çok kan dökülecek. Başta da baş üstadınki. Dar çiçeği getir şu köleleri. Üstad babam. Hadi aşağılık herifler! Daha hızlı olun! Hadi! Hadi aşağılık herifler! Hadi! Hadi! Yeter! Artık onların hiçbiri köle değil. Hepsini zengiler teslim edeceğiz. Gregor'un emri. Gregor gelmeden kimseyi vermem. Defol! Dua edin. Ben bu kadarıyla yetindim. Eğer Gregor buraya gelirse kellenizi keser. Defolun buradan! Artık hepiniz özgürsünüz. Hadi! Sen! Sen niye sevinmiyorsun? Bak zenginler kölelikten kurtardı seni. Hatunum öldü. Kızım kayboldu. Artık benim için hürriyetin bir manası yok. Çünkü hayatın bir manası yok. Adın Demircan mı senin? Sen nereden bilirsin? Buradan.
Elif'im. Kızım. Çarparım. Ne kızım. Nereden buldun bunu? Gördün mü yoksa onu? Buldun mu? Nerede? Söyle bana. Gregor'un köle ettikleri arasında Demircan'ı bul. Ona de ki kızı Elif emin ellerde. Onun için dirensin. Kavuşturacağımız gün yakındır. Hadi. Kızın seni bekler. Baş üstadın teslimiyle aramızdaki sulh yolu açılmış oldu. Umarım bu sulh aramızda yeni işbirlikleri doğurur. Hiç şüphen olmasın. Sulhun teminatı Sultan Nurettin'dir. Müsterih olun. Ya Selahattin? Selahattin. Biz sulh için üzerimize düşeni yaptık. Selahattin eğer cenge girişecekse illa bir yerde hazırlık yapacaktır. Sen de üzerine düşeni yaparsın.